vlog selanjutnya. Oke, dadah. Diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Abbas bahwa dia telah ditanya mengenai seorang lelaki yang berpuasa sepanjang hari dan beribadat sepanjang malam, tetapi tidak pergi mengerjakan sholat berjamaah dan sholat Jumat. Beliau menjawab, dia adalah penghuni neraka. Hadis riwayat Tirmidzi. Terangan, walaupun dia akan diazab untuk beberapa masa yang tertentu, kemudian dia akan dikeluarkan daripada neraka disebabkan dia ialah seorang Islam tapi tidak memberi penekanan pada wirid, zikir dan seolah-olah sunnah, tetapi tidak menghiraukan sholat berjamaah. Mereka menganggap semua amalan yang dilakukan oleh mereka itu kesolehan, sedangkan kesempurnaan manusia. Pertama, seorang imam yang tidak disukai oleh makmumnya atas sebab-sebab yang wajar. Kedua, seseorang wanita yang dimurkai oleh suaminya. Ketiga, seorang yang mendengar seruan azan tetapi tidak menyertai sholat berjamaah. Hazrat Ibnu Mardawi telah meriwayatkan bahwa Hazrat Ka'ab Khubri berkata, demi Zat yang Maha Suci, yang telah menurunkan Taurat kepada Musa, Injil kepada Isa, Zabur kepada Daud dan Furqan, dan menunaikan sholat fardu. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yukashafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati tarhaqum lillah wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Pada hari zahirnya terjadi saat dan mereka diseru supaya sujud dan mereka tidak dapat melakukannya, sambil pandangan mereka tunduk ke bawah serta mereka diliputi kehinaan. Dan sesungguhnya mereka di dunia dahulu telah pun diseru supaya sujud, tetapi mereka enggan bersujud. Sedang mereka dalam Al-A'lam ayat 42. Terangan, Tajalli saat ialah satu keagungan dan kehebatan Allah yang akan zahir di padang mahsyar kelak. Semua orang Islam akan terus sujud apabila mereka tajalli saat, namun tulang belakang setengah manusia akan kaku dan mereka tidak dapat sujud. Terdapat banyak tafsiran tentang siapakah mereka itu. Satu tafsir yang diriwayatkan oleh Hazrat Ka'ab Khubri dan tafsiran seumpama itu juga telah diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas bahwa mereka tidak dapat sujud itu ialah mereka semasa di dunia tidak pergi untuk sholat berjamaah apabila diseru supaya bersolat. Tafsiran yang kedua terdapat dalam kitab Bukhari, hadis yang diriwayatkan dari Sayyidina Abu Sa'id Khudri. Saya mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa mereka itu ialah orang yang menunaikan sholat di dunia karena menunjuk-nunjuk. Tafsiran yang ketiga, mereka itu adalah orang kafir yang langsung tidak menunaikan sholat. Tafsiran yang keempat, mereka yang dimaksudkan ialah orang munafik. Wa'lam an wallahu a'lamu wa ilmuhu atam. Allah lebih mengetahui dan ilmunya lebih sempurna. Kesimpulannya ialah sebagaimana tafsir yang dibuat oleh Hazrat Ka'ab Khubri setelah bersumpah dengan nama Allah yang Maha Suci, dan dikuatkan lagi dengan tafsiran yang sama daripada seorang sahabat yang unggul, Imam Musarilin Sayyidina Abdullah bin Abbas, betapa dahsyatnya kehinaan dan keadaan yang dialami di padang mahsyar. Amaran karena meninggalkan sholat berjamaah bagi seorang Islam. Sebenarnya tidak perlu pada suatu ancaman pun. Perintah Allah dan Rasulnya adalah perintah Allah dan Rasulnya, maka ribuan bentuk ancaman pun tidak memberi sebarang kesan kepada mereka. Apabila sampai waktu menerima azab, barulah mereka akan menyesal, tetapi sudah tidak berguna lagi. Insyaallah apa yang sudah dengar, Allahumma sholli